Ningja rawng ai ramma ngu ai ga baw hpe ya ndai ahkying ten kaw na anhte jawm sharin la rai nna n-gun chyawm la ga. Ga baw hta e shawng nnan, dai ni ramma ngu ni gade ahkyak ai lam hpe tsun dan mayu ai. Ramma ngu shaloi nanhte maigan kaw du nga ni gaw, dai ni US kaw, America kaw du nga ni hpe yu dat ai shaloi, nanhte ramma ni grai ahkyak ai. Dai hpe ngai gaw hpa baw hku tsun yu ta, nanhte gaw mahkrai re ai, ngu tsun yu, mahkrai re ai. Hpa majaw mahkrai re ai ngu tsun yu ta nga jang, anhte kanu kawa ni gaw America ga kaw gumgai dingla na jahtum e, nang kaw asak lup na mi nga timung, galoi mung hpa baw sha re ta nga jang, buga hpe galoi n malap sai dai ni gaw. Asak kaba wa magang, dingla magang, buga de marit magang re she re anhte kanu kawa ni gaw. Maga mi hta, ndai kaw shangai ai ni, ndai kaw kaba na buga hpe n lu shingran ai ma ni gaw, buga a lam tsun jang, shanhte htaw shata mung a lam tsun ai kun, kaga ju langai ngai a lam tsun ai kun nga na, nau n chye na. Rai timung, anhte ramma ni gaw, dai kanu kawa ni a hkam sha lam hpe ma nanhte chye na, ndai kaw kaba wa ai ma ni a hkam sha lam hpe ma chye na na, mahkrai hkrai ya na gaw, nanhte ramma ni re ai. Dai majaw, nanhte ramma ni mahkrai dai gade hkrak ai, hkrai ai kun ngu dai hta hkan nna, KBC USA sha ni, ndai anhte Wunpawng sha ni a future ndai kaw na shawng lam gaw, dai kaw mahta na re ai. Nanhte mahkrai atsawm n lu hkrai ya jang, di mat na re ai. Dai majaw, nambat langai gaw nanhte ramma ni ahkyak dik ai ngu hpe shawng nnan tsun dan mayu ai. Lahkawng ngu na hta, nanhte gaw New Hope re, myit mada shara nnan re ai. Dai ni anhte buga ginra hta yak hkak nga ten hta, myit mada shara nnan lu na grai yak ai i, ma ni hpe yu na, kalang lang anhte a shawng lam hpe tsang ai gari ai i, yu makrem ai daw ni law law. Rai timung, ndai grai pyaw ai mungdan, majan mahkang n nga mungdan kaw n nga ai nanhte ni gaw, myit mada shara nnan re ai. Dai hte maren, anhte mung, anhte buga kaw n mai byin ai lam ni law law, ndai ga kaw mai byin. Dai majaw ngai gaw nanhte ramma ni hpe myit mada shara nnan re ai, ngu na tsun yu ai. Ahkyak dik ai lam ni re rai timung, masum ngu na hta, rai timung, nanhte hta ahkyak ai gaw myit masa jaw jaw de asak hkrung na ahkyak ai. Dai ni masha gaw yawng gaw asak hkrung ai hkrai re, hpaji shakut ai, gumhpraw tam ai, rai timung, gumhpraw tam ai hkrai bung timung, myit masa n bung ai, jawng lung ai bung timung, myit ai n bung ai. Dai ni ndai ramma kyem kaw sa ni bung tim pyi myit ai n bung ai ni nga na rai. Dai majaw myit ai, hpa baw myit ai ngu myit masa, English hku gaw philosophy, grau na gaw dai hpawt ngai life philosophy i, asak ra hku hkrung na, nye asak hkrung lam a pantung gaw hpa baw ta ngu ai, ngai hpa baw lam shakut na ta, hpa baw hpe ngai pantung tawn na, ndai life philosophy jaw ai hte hkrung na gaw, grai ahkyak ai. N rai jang gaw, maigan ga du na nanhte masha panglai kaw lim mat ai ni, mai dat ai. Shinggyim masha langai hku sha hkrung mat na, lup mat ai. Dai hku rai jang gaw, mi ngai tsun ai myit mada shara ma nanhte n mai tai sai, mahkrai ma n mai tai. Dai majaw, life philosophy ndai grai ahkyak ai. Nang gaw, ningja rawng ai ramma ngu ga baw hpe myit dat ai shaloi, ga san langai san mi. Maigan nga ai Wunpawng ramma ni kaning re ningja shapraw na ta? Mana jau ramma ni ningja loi gaw hpu wa i, dat hte nnan tu shana ngai yung gaw dingla jahpawng zawn nga ai. Nau hte n mani e, nau mung n shaga e, yawng mawdaw nang na gaw mi re i, yawng mau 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 mau. Ye, mana gaw loi zet wa hku ra, loi zet wa nga bai wa ra kau ai ma. Ye. Ramma hte n mani jang gaw, galoi n mani sai. Ye. Ramma de n zet jang gaw, grau zet na lam n nga sai. Ramma ten yup jang n lu jang jang gaw, dingla jang rau n lu jang sai. Ramma ten n lu rawt jang gaw, dingla jang mung n loi sai. Dai ya ten gaw nanhte na manu maka, i active byin gaw, manu maka zet ai ten re ai. Ang nanhte maigan nga ai Wunpawng ramma ni kaning re ning ja shapraw nga ga ta, ngu ndai ga san kaba re ai. Dai ni nanhte hte kanawn nga ai American ni kaga, amyu daw daw nanhte hpe gara hku mu nga ta? Ndai Kachin ramma ni ngu gaw kaning re ni re ta? Gara hku tsun nga ai. Ndai madat ra i, Madu Yesu gaw sape ni hpe san, ngai hpe kadai nga tsun nga ma ta? Tsun yu. Dai ni anhte mung, anhte US kaw du nga ramma ni hpe masha ni gara hku tsun nga ma ta? Maigan ga du ramma ni hpe, Kachin ni hpe ram ai, haya galaw ra, ndai ni hkrak rai nga kun, shing rai, dai ni rai gaw, ngai hkum di mu nga kun i, hpa baw tsun nga ma ta? Hpa baw ning ja shapraw nga ga ta? Ngu hpe ga san lu na hpang yu ai. Rai shaloi gaw, dai ni n bung ai life philosophy lahkawng nga, myit masa lahkawng, dai ni nanhte ndai kaw hkrum katup da na re ai. Langai mi gaw fix byin ai, static byin ai, langai mi gaw process ngu ai ndai hpe ya ngai bai sang lang dan, n bung ai lahkawng nga ngu hpe tsun dan yu. Dai ni anhte Wunpawng sha ni, maigan du ai ni mung ndai lahkawng lapran gaw anhte loi mi myit jahkut la ra lam nga ai. Gai, static byin ai ngu shaloi gaw, philosophy langai gaw, ngai kadai re ta ngu hpe, ngai gara hku hkrung na ta ngu hpe myit ai shaloi gaw, Karai Kasang hpan da shaloi langai hkrai hta lak lai ai ningja jaw da chyalu re ngu ai hkam la na. Dai majaw nang hkrai nang discover galaw la na gaw, nang gaw hpa baw rawng ai, Karai Kasang hpa baw jaw da ngu hpe re ai, ningja ngu gaw, dai hpe shapraw na re ngu philosophy i myit masa langai. Ga shadawn loi dik ai hku tsun nga ai, nsam gaw, hkyeng ai nsam gaw, ngai hpa baw ningja shapraw na nga shi n myit ai. Hkyeng ai re ai majaw, shi nan gaw hkyeng ai ningja shapraw. Majap gaw, ngai hpa baw ningja wa shapraw na nga n myit ai, majap gaw jap jang rai sai, n dwi ai. Jum dwi gaw dwi ra, jum dwi gaw jap na, majap gaw dwi jang gaw n jaw sai. Dai gaw mi kaw na shi kaw rawng chyalu re, fix re ai. Kala, tsit ai gaw tsit nsam shapraw nga jang rai sai. Tsit ai wa gaw n hpraw ai. Chyum laika hta gaw, yawng hpe chyeju ren di jaw da ngu mu tsun ai. Kadai n shabung ra, nang kaw Karai Kasang mi kaw na bang da yang. Dai majaw, ramma ni ningja shapraw ga ngu shaloi, ndai myit sa hkrum ai jang gaw, ngai gaw manang wa hte shabung shakut n ra, ngai kaw rawng ai ningja hpe ngai gaw shapraw ra, ndai myit sa re ai. Dai ngai kaw bang da ya chyalu re, dai hpe mahtang ngai makawp ra n jahten kau na, ndai hkyak ai. Madu Yesu tsun ai hpe yu dat ai shaloi gaw, shi dai tsun ai, nanhte gaw mungkan ga chyum re, dai ajum mahtang htawng mat yang, hpa hta jashum lu na rai ta? Tsun yu, jum ngu n shum jang gaw, lachyum n nga sai. Dai majaw ndai jasat gaw, ningja ngu shaloi, identity ngu shaloi gaw, nang kaw rawng chyalu re, nang kaga n tam la rai. Lahkawng ngu na, mi na hte n bung ai gaw process. Tinang kadai re ngu gaw choice she lata la ra ai. Shawn atsit gaw, atsit n rai timung hpa n ra, atsit gaw kaga mai tai. Ahkyeng gaw ahkyeng, dan majap gaw n jap ai ma mai. Jum gaw n shum ai hta ma mai. Choice she re ai ngu na, dai ni gaw ndai de sa wa ai. Dan jaw ndai ni na philosophy gaw, tinang hpa baw byin mayu ai ngu ai hpe, tinang byin hkra shakut na lam she re ai. Ga shawn nsam nga jang, kayau kau, kayau kau jang kaga hka la hku wa na ra. Dan jaw gaw, ahkyeng ngu kaja jang ahkyeng n re. Ahkyeng byin wa hkra kayau da majaw she, atsit ngu mung n re. Dan jaw ndai philosophy gaw nga jang gaw, ahkyeng ngu n nga. Ya, jahkring ni ahkyeng byin taw she re. Kaga de n kayau shi ai majaw, ahkyeng byin taw she re. Dai hte maren, mawau si hkri ai. n hkri hkra mai galaw, jum dwi n dwi hkra mai galaw, majap ma n jap hkra mai galaw. Dai ni mungkan a technology ni gaw ndai de sa wa ai. Dai majaw, ndai gen shi na gene hpe genetically modified organism ngu ai, GMOs ngu ai ndai ga shawn, atum rawng ai hpe atum n ra ai, atum shaw kau, seedless mai galaw kau ai. Nau hkri ai, hkri ai shayawm kau ga. Dai majaw, maga mi de philosophy nkau mi gaw ta, mi kaw na nga taw hpe tinang ra ai hku modify galaw na, shakut wa prat ndai re ai. Nang gaw ndai philo lahkawng gaw galoi mung n htuk ai, galoi mung adawn hkrat ai, kadai mung gade lam sa ai. Nkau mi gaw identity, ningja gaw shaloi mi kaw na rawng ai hpe shapraw na dai hpe n hten mahkram makawp na ngu ai philo hte, n re, ndai mi na n nga, ndai kaga mai ngu ndai lahkawng ndai re ai. Nang gaw dai ni lusha hte seng na, nanhte yawng chye seng ai galu gala mung tsun sai, modify galaw amyu myu rai na, kaja lam law law nga ai zawn i, mi na taste mat mat ai majaw, hkumhkrang a matu, mi na nutrition n nga mat ai, amyu myu, shi na ndai, su chyum rai nga ai rai. Rai timung, dai ni ngai tsun na lusha lam n re ai, ngai tsun na gaw, ndai n bung ai ni gasat lahkawng hte asak hkrung jang, gara hku shai wa na ngu hpe tsun yu. Dai ni America kaw gaw ndai process ideology gaw grai mi ka-up wa, influence mi wa. Ya, toi mi grau sawng ai wa gaw, ma langai shangai yang da, ya gaw num la toi mi dinghka yak wa da. Dai majaw, lai wa sai ten hta gaw, ma shangai hte, num kun la kun, girl or boy, kalang ka mai san ai da. Mi na hku nga jang, hpam shangai hte shi la kun num kun nga fix rai sai. Ya ndai process hku nga jang, dai Karai Kasang hpan dat ya la hkrang gaw shi law law se num tai mayu jang mung okay re, ya law law se temporary re majaw, shi hpe boy kau jang shi hpang e grau galaw na matu loi yak ai. Dai majaw law law se gaw baby ngu gaw naw jahkring nga. Girl or boy gaw, ya hkring, ya hkring shi kaba wa jang dawdan la wa ai. Dai hku nga wa sai. Moi gaw anhte gaw anu nga jang num hku chye na i? Kawa la hpe gaw anu gaw kadai nga? Tim ya gaw, dai ma n jaw ai lam, mother, father ngu ai, dad, mom ngu nan gaw, ndai, nau n jaw ndai gaw, discrimination grai byin ai da. Dai majaw gaw, la sha kawa mai tai, ndai num ma kawa mai tai. Dai majaw gaw ya gaw, kanu kawa ngu kau jang, gender bias grai byin ai majaw, parent one, parent two ngu ai. Hpa hku tsun wa sai. Dan de philosophy gaw nanhte kaba wa nga ai. Dai kaw na, kachyi mi nang hte rai shani la yu. Nang gaw ngai, Jinghpaw Wunpawng sha, Wunpawng sha, Kachin. Ngai Kachin n re. Dai gaw, ngai lata la jang she tai ai gaw rai. Ngai nawk mai lata. Ndai philo hte hkrung jang gaw, hpa baw ta, nanhte hpa ma mai byin? Dai ni gaw ngai Wunpawng sha ngu naw, naw kam hkap la law, dai ni gaw naw, hpawt ni n kam jang gaw, n kam sai ngai, lata la, ngai shan hpraw tai mat na n mai ai, ngu ai philo hte sa wa. Nanhte gara philo hte hkrung nga ngu ai. Rai timung, ngai gaw, lai wa sai ramma ten hta ngai mung, loi mi myit yu, ngai hpa baw tai na i ngu myit yu ai. Gala tai na mung shan nau n chyan hkoi rai. American tai na mung nau n hpraw hkoi rai. Amyu myu myit yu. Tim ngai hpa baw myit a ta? Identity crisis ngu gaw masha prat hpe jahten ai re yaw. Nang hpa baw re n chye sha nang hkrung taw ngu gaw, nang dam dam re. Dan jawng ngai gaw jahtum ai hpa baw, ngai hpa baw byin mayu ngu ta, ngai hpe Karai Kasang gara hku hpan ta ta, ngai wa kaja Korea mung kaw ma mai shangai, Korea kasha ma mai shangai. Gala kasha ma mai dai tim, Jinghpaw Wunpawng sha ngu ai, anhte Kachin ngu hku nye nu nye wa kan kaw bang dat ai ngu Karai Kasang gaw yaw shada lam gaw nga na re. Hpa rai nna nye nu kan kan law law nga gaw, nye nu kan gaw Karai Kasang ngai hpe bang ai. Dai hpe ngai myit yu. Dai majaw gaw, ngai hpe, ngai lakma Korea kan kaw rawng na shangai jang gaw, ngai Korea kasha tai na dai gaw, rai chyalu re. Tim ya gaw, hkrak tim n hkrak tim mung, Jinghpaw Wunpawng sha kanu a kan kaw wa ngai wa sa shangai hkrup ai majaw, ngai identity gaw ngai wa grai wa choice gaw n nga sai. Ngai gaw choice n nga jang, ngai nyet kau na i, dai hpe makawp maga na i, dai sha. Dai majaw, dai ni anhte jawm myit ra gaw, ndai galaw lahkawng kaw na gara hpe anhte hkrung nga ga ta? Ndai lahkawng hta, gara wa hpe lata ngu hta hkan na nanhte asak hkrung ai shai mat na, ningja shapraw ai shai mat na. Ya, hkang hpunau ni hpe anhte kalang lang n re hku grai shata na i, shanhte nawku hpung jahkring hkring bra amyu myu nga, rai timung, shanhte kaw na sharin la na langai. Moi America du shaloi hkang hpunau ni shanhte gaw bram rai na kadai ndai chye hku hkrum ai. Ating ya ndai hpang gaw ya baw byin ai, shanhte gaw America kaw nga na hkang tai shaput wa. Dai majaw shanhte ningja gaw hpa baw shapraw wa ta? Hkang ngu ningja shapraw wa shanhte. Ya, Indiana kaw nga jang gaw, tsi rung kaw mung, hkang ni dung taw nga i, ngai hpe sa hte, mani kalang ni, hkang ga hkap ga. Ngai tsun ai, ကျွန်တော် ချင်းစကား နားမလည်တော့ဘူး။ ကိုယ့်လူမျိုးကို ချစ်ရမယ်နော်၊ ချင်းစကား၊ ကိုယ့်စကားတောင် မေ့နေပြီလား၊ ငါတို့ ချင်းဖြစ်လို့။ မဟုတ်ဘူး၊ ချင်းစကား ပြောကို မပြောတတ်တာမဟုတ်ဘူး။ သင်ရမယ်ပဲ။ Dai majaw, ngai mung, nau kamsha she na, anhte gaw kadai hte yung kadai, hkang e gaw masha shagu hpe hkang hku mu wa ai. Dai rai, amyu kaba tai wa ngu gaw, mu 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 hpe tinang amyu hku chye mu dai, amyu kaba tai wa ga ai. Anhte gaw, myi kaw na pyi rau nga ni hpe yu magang shai magang, yu magang shai magang rai. Kaga ga she ga, Jinghpaw shada timung, Myen ga ga hkat gaw, Jinghpaw shada timung, Inglik ga ga hkat gaw. Ngai ndai kaw byin ai le, yahta kalang jaw nang she. Ngai mawa num rai sam ai ngu na, Myen ga n chye n hkawng, shaga du, shaga, shaga du, shaga. Maw Yangon kaw na lung wa, daw mi du. Shi wa, hpung shaga gaw Jinghpaw ga shaga wa ai. Ngai Jinghpaw rai nga ngu na, Jinghpaw ga bai galai shaga. Ya hkring kanu hte bai shaga, Zaiwa ga bai shaga wa. Ndai Zaiwa rai nga, Zaiwa ga. Myi Myen hku shaga hkat ai kaw na, Jinghpaw hku na Zaiwa hku kre ai. Anhte gaw, mu ai hte manang ni ga shawng shaga na she, jahtum jahtum she, tinang ga hte, masha ni gaw tinang ga shawng shaga, n chye na jang hte, gawng mi gawng mi, shanhte ningja shapraw ai. Dai ni anhte nang kaw du ai Wunpawng sha ni, hpa baw ningja shapraw ai. Dai myit ra lu. Dai majaw, tinang kadai ta ngu ndai gaw ga san kaba re ai. Ning ngu ai shaloi gaw, masha ni kaw na n sharin la ga ngu n re. Atsam gaw jat wa ai, akyang gaw shai wa ai. Ya Wunpawng sha tai ga ngu gaw, lanyan na lagawn na hpang hkrat ai n lawm ai. Dai gaw shangai kaw na lawm wa, dai gaw shamat kau ra akyang ai nga. Dai majaw, Wunpawng sha ni hpang hkrat ai gaw nau n mau hpa, aten grai hkrak wa jang mau hpa ai. Hkrak hkrak galaw wa jang mau hpa ai. Ya anhte na galaw gaw, galoi mung yu na galaw, kawa galaw rai, mani sha kaba gaw tsun sai, Myen ni na lungji galaw, anhte na kawa lai, ra hten hkrak galaw, hpa pedan ma n lang ai, hpa ma n lang ai, yu na chyu galaw, yu na chyu galaw. Dai gaw anhte na mi na, dai ni gaw sharai kau ra, dai gaw anhte a ningja n re, dai gaw n kaja akyang ai. Dai majaw, atsam ningja jat mai ai, yawm mai ai, anhte ndai re ai. Ndai gaw anhte myit na matu gaw, mi na galaw lahkawng kaw na, Karai Kasang gara wa ra ta ngu hpe ma mi yu ga, shinggyim masha gara wa ra ta ngu hpe ma mi yu ga. Shinggyim masha shada gaw, nang na ningja shayawm kau ya na dai ra. Karai Kasang gaw nang na ningja shatsaw wa na ra. Dan ngu yang, nanhte America kaw nga sai ni gaw, hpa sha mi n chye tim, doubt gaw grai chye la. Critical grai byin ai, gaw re kun, sara wora hpa baw ni tsun taw kun, masu ai kun nga na re majaw, ngai ma nye hkum ngai n kam ai majaw, ngai kam ai Chyum laika kaw na ga shadawn hpe sha tsun ai. Kai, Chyum laika na kasi ni. Karai Kasang gaw masha gara hku tai na ngu hpe Israela ni hpe model tawn na galaw da. Dai majaw, Chyum laika hti ngu gaw Israela ni a labau hti taw n re. Israela ni hpe model galaw na anhte gaw shanhte a kasi hpe la na matu re ai. Nkau mi gaw Chyum laika hti jang, Israela labau chyu chyu hti ra majaw, n kam hti nga dai hku n re. Karai Kasang shanhte hpe model anhte yu la na kasi hku galaw da. Ramma ni gaw, na nanhte hte bung ai, maigan du ai ramma ni a lam hpe ngai tsun dan ai, nanhte yawng chye Daniela. Ndai Chyum daw loi hti yu ga, dai nanhte Jinghpaw laika loi jep lu ga. Shaloi, Asahpena hpe shaga la nna, ra rawng ai, hkraw sawng ai hte, ai ga mala bun nna, amu galaw ai Israela kashu kasha shapra nkau mi hpe, hkawhkam amyu hta na mung, arawng lu ai ni hta na mung, lata la ai majaw, Hkade masha ni a laika hte tsun ai ga, shanhte hpe sharin achyin ya na lam, shi hpe hkang da wu ai. Dai hta kaga, hkawhkam wa gaw shi a sha hku na sha hte, shi lu ai sadi hku hta na, shani shagu shanhte hpe garan jaw nna, 3 ning tup bang hkawhkam wa man e shang lu na lam hkang da wu ai. Ya dai shapra hta na, Daniela, Hanania, Mishaela hte Azaria lawm ma ai. Wunung ni a agyi wa gaw shanhte a amying rai nna, Daniela hpe Belteshaza, Hanania hpe Shadrak, Mishaela hpe Meshak, Azaria hpe Abednego ngu nna shamying wu ai. Ndai gaw maigan du ai ni hpe, dai nang du ai mungdan kaw na ni byin shangun mayu gaw ndai re ai. Nambat langai, shaloi hkawhkam wa gaw wunung ni a agyi hpe, wora Israela kaw na bawng rim wa law law kaw na loi lata yu, hpa baw da. Hpaji byeng ya hkum ai ni, hpraw tsawm ai ni, ra n rawng ai, chye chyang ai ni hpe lata u. Maigan masha ni nang hpe tsaw ra ai shaloi, lata na tsaw ra ai. Nang ram nga yang, shanhte matu akyu rawng nga yang, nang hpe tsaw ra ai. Amyu shada gaw byin na, ram na n re. Dan jawng ngai tsun ai, myu tsaw ai ngu gaw, ngaw ngaw re hpe ma tsaw, dai hte myu tsaw ai. Byin ai hpe sha tsaw ai ngu gaw, myu tsaw ai. Ram ai ni, tsawm ai ni, hkrak ai ni hpe sha tsaw ai ngu gaw, amyat hku tsaw ai, si poi ai she. Dai majaw, Jinghpaw num ni, Jinghpaw lam ni loi mau mau rai tim la mu. Dai myu tsaw rai. Anhte numsha ni law law jan ai gaw, galu kaba rai hkrit hkrit tam ai. Grai tsawm ai, grai chye ai, dai Jinghpaw lam ni dai hkawt n lawm. Dai hte maren anhte Jinghpaw lam ni mung, American nung ni grai tsawm ai law law nga ai. Anhte mung myit ra, myu tsaw ai ngu gaw, si poi hku toi na mu ai. Ya masha ni gaw, hkawhkam wa ra gaw ra ai da, rai timung, hkrak re sha lu, lachyum n pru shat shama re ni hpe hkum di, dai rai. Ngu nna hpa baw da, hkawhkam amyu hta na mung, arawng lu ni hta lata na gaw, Hkade masha ni laika hte tsun ai ga, e, ya tsawm ai ram ai sha n re, nye ga chye tsun ai wa, nye laika chye wa rai ra, dai gaw, amyu galai wa, shi ga sharin ai, shi laika sharin, brainwash galaw. Dai hte sha n ram ai, lusha ma ngai sha chye sha ra, dai rai nga. Ya anhte kanu kawa ni gaw ndai hku galaw tim n mai, ga sharin ya yang mung n chye hkraw, ye, laika sharin ya mung n chye hkraw, America kaw hkun ning nga timung n chye, ye, dai ni hpe n sawn ai da. Lusha, gade ning hkam baka sha timung, ngapyi dum taw, nawhpu dum taw, ye, lahpet tawk dum taw re, dai gaw n galai sai hkraw, dai ni hpe shanhte nau n sawn, lachyum gaw dai gaw. Ngut na dai mying ma n am na da, dai Yuda mying nye na hta grai matut ai, Daniela nga grai, na grai matut ai, n kam madat ai. Hpa majaw, Daniela ngu gaw makam rawng taw nga e. Ya nang kaw ngai ga da, nanhte nta wa hti hpe hpawt ngai nau ten nga majaw, Daniela ngu lachyum gaw, God is my judge nga, God nga, Yehowa mying El ngu dai lawm taw nga. Dai majaw, dai n kam na, dai majaw, ngai kamsham ai, ngai nawku ai, Bel ngu hpara, dai mying bang dat yawk. Dai majaw, Belteshazzar ngu gaw, Bel protect the king nga shamying taw. Hanania dai na n kam na, hpa majaw, Yehowa mying lawm taw nga dai gaw, the Lord is gracious ngu lachyum rai taw, dai n kam madat. Dai majaw, nanhte nang gaw amyu dai shakut wa jang, hpa rai ta? Dum daw naw din ngu nna American hpe jet shangun yu. Wa, dam daw, dum daw, nye kasha ni zai seng yung, zai hpring ing amyu mi zai. Yawng zai sa chye, yawng jet jet mu mu. Dai hpe du ai hkum mai le ngai, hpa mai shi nga ta? Jawn chyawm ngu na re. Hei, jawn nga kalang ta chye shanhte. Hpa majaw, chyasam mying na jang shanhte na gaw, rai. Dai majaw, hkawhkam a mying ma galai kau, da nanhte pyi nang kaw du na anhte kanu kawa ni, sara ma ni grai tsun yak na ra ai, dai majaw gaw shawng kaw sha pyi jawn bang i, amyu myu bang dik bang, bang dik bang, na hpring na mying gaw mat mat na, jawn sha gri. Sha gri. Jawn. Ndai gaw, dai ni ningja gaw rawng ai, amyu man ai hku ningja rawng ai. Daniela hpe hkawhkam wa dai hku shagrip ai, shi manang dai hku shagrip ai, re ai. Ndai galaw amyu ni rai sa. Kai, kasi lahkawng, Mawshe. Nanhte Mawshe hpe yu na, nanhte mara hpe nanhte hkum makam mu. Mawshe gaw myu n tsaw na lam law law nga shi gaw, hpa majaw hkawhkam kasha hku nga kaba wa majaw, shi myu hpe malap kau na lam law law nga ai, shi ga n chye na, shi htunghking n chye na, shi Karai Kasang hpe n chye na lam law law nga ai, hkawhkam mang kaw nan nga na arawng aya hte nga majaw, Mawshe myu hpe malap na lam gaw 99.9%. Anhte, anhte America kaw nga na, shachyen mung n chye mat sai, htunghking mung n chye mat sai, no complaint. Mawshe hpe yu jang, shi gaw dan re kaw nga na myu mat mai hkawhkam kasha hku nga wa, rai tim shi n mat hkrat shi. Mana Rut Jinghpaw ga grai dat hkra hkawn i. Majoi hkawn ai, shi dai hta mahkawn grai naw chye re lu, mana nang ngai hkan naw re. Ya Mawshe, Chyum laika gaw tsun, Hebre laika daw hpa 11 gaw, Mawshe gaw kaba wa jang, kamsham ai hte Hpara-u a shayi sha a kasha ngu na hpe n dang kau wu ai ta? Yu yu sha n re yaw, foster parent sha n re, Hpara-u a hkawhkam shayi a kasha ngu na hpe shi ning dang kau ai. Dai gaw makam masham rawng ai ni sha byin ai gaw rai. Arawng aya ra yang, sutgan ra yang, dai mung ai byin. Tawng marang ni yubak a pyaw daw kadaw na hta, na hte Karai Kasang a amyu masha ni hte rau tsin-yam tsindam hkrum na hpe shi grau ra nga. Kalang la anhte ndai yawk chye tsun ni, hpe n byin ai gaw, anhte Wunpawng sha ni, anyi anyawk re, hpa san, anhte amyu shada galaw yang, hpa lu la na, akyu hpa n nga, tsin-yam jawm hkrum na lam shang nga. Masha ni hte kanawn yang chyawm amyat grai nga, ngu nna anhte Mawshe gaw nhtang hku rai. Nye amyu masha ni hte tsin-yam jawm hkrum ai dai nan amyat rai sai ai, ning sa. Dan gaw Hkristu a aroi, Hkristu a matu aroi arit hkrum ai gaw, Egutu mung na sutgan hta grau kaja nga ai, shi dai hkum. Ndai gaw ngai Mawshe hpe ngai shakawn taw n rai gaw, Chyum laika Mawshe hpe shakawn taw hpe ngai tsun dan ai she, ngai dabaw ja na tsun nga n rai, Karai Kasang dabaw ja hpe tsun. Karai Kasang ning re hpe ra ai, ning re wa hpe ra ai. Kai, ga shadawn nanhte chye chyalu re majaw ngai tsun yu hpe sha ngai madi tsun ai. Nehemia amyu i mai mat ai ni, mai mat ai shi, hkawhkam makau, hkawhkam wa hte dung nna, hkawhkam wa lu na tsabyi hpe shi htawng shing nna jaw wa ai. Nehemia amyu mat nga ai, a pyaw sha mat ai. Rai timung, hkawhkam mang kaw nga nna, Yuda mung de chyu dum ai gaw Nehemia ai. Dai majaw, mani mung sara kaba tsun sai, ngai galu gala mung tsun sai. Htaw shi mungdan hta, shi a buga hta, tsinyam, tsintam, shoi hpa, shoi rang law law hkrum ai nga na, shaloi shi hkrap ai, myit n pyaw ai. Dai majaw, shawoi na myi man n rai mat ai, hkawhkam wa, hkawhkam ni gaw myit tsun sai, hkrap ai ni hpe aten hpring mani na, shi hpe daw jau hpe sha ra ai. Timung, n lu sharang mat hkra myit n pyaw ai. Dai majaw, hkawhkam wa gaw hpa baw byin a ta? Hkamja lam mung zeng re le hpang jep ai ni nga nga gaw ye, shi hkamja n kaja gaw, yoga gaw kap ai wa gaw n mai daw shangun nga, dai majaw, nang hkamja ai de, wa rai myi man n tsawm. Shi tsun dan, amyu sha ni a tsun dan. Anhte jawng kaw na manang ni hpe, amu manang ni hpe, anhte buga de majan byin ai law, anhte buga kaw grai yak ai law, anhte yawng tsun dan na re shadu ai. Shi dai tsun dan, hkawhkam wa hpe du hkra tsun dan lu. Ndai kasi, dai majaw Karai Kasang gaw ndai ni hpe ta la ai. Ga ya, la ni lam hpe tsun yang, dat dat gaw, num nim grai ru wa wa rai majaw. I, Esta lam hpe tsun ni, Esta i. Esta mung maigan ga du na, tinang kadai re pyi, nau n mai tsun dan ai, masa ai. Ya, anhte nkau mi mung, tinang a mying majing n mai tsun ai, mying majing tsun jang, jam jau wa gaw ning nga. Esta dai majaw shi hkum shi hkawhkam wa ra hkra gaw shi kadai re n chye hkra yawng, magap da, secret galaw da. Tim ahkyak ai shaloi she hpaw tsun ai shi. Shi amyu hpe malap ai gaw n rai timung, shi masing nga. Dan hte shawng daw hta Esta gaw kaja wa shi kadai re hpe n shadan ai sha nga taw ai. Hpang daw hta shi kadai re hpe shadan dat ai shaloi, myu sha ni hpe hkye la na bungli shaloi shi galaw na ningja shadaw. Kai, ndai mali hpe, ndai ni yawng ram ma hkrai re yawng, maigan ga gaw, tinang a makam, tinang a amyu a ningja hpe sharawt ai ram ma ni kasi hpe ya tsun nga ai. Ndai ni hpe ginchyum na garai masa shaw dat ai shaloi, Israela ni gaw shanhte labau hpe yu shaloi, Karai Kasang hpe shanhte labau mabyin kata hta galoi mung shachyaw la hpe mu lu ai. Kalang lang gaw anhte labau mabyin hte Karai Kasang hpe n chye shachyaw jang, gara hku tsun ma ta? Anhte jam jau ai gaw Karai Kasang hpe malap kau na rai nga, Karai Kasang anhte hpe, i, ya hte sha sara langai mi, myen sara langai mi, anhte grai ra ai myen sara langai mi tsun ai gaw, asuya hpe gumlang ai gaw, asuya hpe gasat ai gaw, dai majaw jam jau rai nga, she jam jau law, Chyum laika hta hkum gasat nga hpe gasat. Dai gaw, shi a labau hku na Karai Kasang hpe shachyaw na, anhte hpe hkaw bun taw nga, anhte labau hku n shachyaw na, Israela ni dai hku n galaw, tinang a mabyin hta shachyaw la ai. Dai majaw, tinang a labau kaw Karai Kasang hpe n chye shachyaw la ai mungga madat jang, nanhte pri sai. Myu hpe n mai tsaw ai law nga gaw mungga madat jang, nang pri sai. Israela ni gaw dai garai masa hpe n hkap la. Lahkawng, Karai Kasang hpe tsaw ra ai ni, amyu hpe tsaw ra ai ngu hpe shanhte kaga ga galoi mung n chye na, shanhte gaw Karai Kasang hpe tsaw ra ai ngu gaw, tinang amyu hpe tsaw ra ai, ndai lahkawng gaw langai sha re hku shanhte chye na ma ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe tsaw jang, amyu hpe n mai tsaw ai ngu ai garai masa ni pru wa. Dai gaw, dai ni na ramma ni ga hku na jahkri re ai, garai masa jahkri re ai. Masum, tinang lu da arawng aya hpaji hpe tinang tinggyeng hku Karai Kasang ngai hpe dai jaw da ngu shanhte galoi n myit ta? Ngai hpe arawng aya jaw ai, hpaji jaw ai ngu gaw, amyu ting a matu Karai Kasang ra shaloi jai lang nga ngu hku shanhte chye. Dai majaw, Chyum laika kaw yu yu mu, tinang labau hpe nyet shakut ai ni hpe Karai Kasang jai lang ai kun ngu hpe, nanhte Chyum laika kaw, sara ni kaw mu tam yang ngai hpe madun. Israela gaw Israela n kam tai nna, shakut taw wa hpe Karai Kasang jai lang ai ngu hpe, Chyum laika kaw nanhte hti n rawng. Aten tinang amyu hpe tsaw ra shakut, hkye la shakut ai ni kaw mahtang Karai Kasang malawm ai ngu hpe, Chyum laika kaw. Dai ni gaw anhte tinang amyu hpe hkye shakut ai, shalawt shakut ai hpe mara hku tsun wa mungkan ni nga, dai Karai Kasa gaw hkrit hpa re ai, dai chyum laika de ga. Ning ngu shaloi, sara dai gaw ga shaka dingsa prat le, ya gaw chyeju daw ka na le, chyeju na le. Ga shaka ningnan gaw, Karai Kasang a sasa galaw htum kadai re ta? Kasa Pawlu. Shi myu hpe n tsaw ai i? Shi maigan sasana grai galaw. Maigan sasana galaw let shi myu hpe shi galoi mung tsaw ai. Dai majaw Roma laika daw ba 9 daw kaji 3 grai hti yu ga. Hpa tsun ai? Kaning rai nme law, nye a amyu re ai, nye a hpunau ni a matu mara, ngai hkum dai Hkristu hpe hka nna, kadam gala hku na hpe hkam mayu hkra nngai. Kasa Pawlu shi a amyu hpe gade tsaw ra ta? Ndai nye amyu she lawt na nga jang, ngai Yesu Hkristu hte hka na ngarai du tim pyi, ngai gwi ai, amyu hpe gade tsaw ra? Dai majaw, ramma ni e ndai myit jasat ndai, dai Karai masa hpe anhte tam ra. Dai ni maigan masha ni hpe n ju ga ngu ngai tsun taw n re ai. Tinang amyu hpe tsaw ra ai gaw mara n re ai, Karai Kasang ra ai lam she re ai ngu hpe, Chyum laika gaw sakse hpring hkra rawng. Dai Chyum laika kaw rawng ai gaw, nhtyi Facebook kaw tsun ai chyum madat na, bri taw Wunpawng ramma ni law law nga. Kai nang gaw ya gaw, kasi yu la sai, anhte gara hku galaw ra na ta? Ya. Kadun ai hku i? Dai ni maigan du nga anhte ramma ni, nambat 1, hpa baw ta, ngang kang ai makam ningja shapraw ra. Dai ni anhte Wunpawng sha ni gaw makam gaw lu ai tim ngang kang ai n rai taw nga yaw, prat tup nawku daw jau na prat tup kamsham wa hpe lahkawng ya tang sha ni hkaw jang yawng hpoi ma, hpa n nga. Mungga langai kun na dat jang bri mat gaw, ngang kang ai ngu gaw dai n re. Dai majaw nambat langai, Madu Yesu hpe lu sai ni gaw makam nnan nawku htung nnan n tam ra sai, dai kaw maju jung na ngang ngang nga nga na she ahkyak sai. Lahkawng, makam ngu shaloi, laban shani sha n rai asak hkrung lam hta makam ningli, ningja rawng ra ai. Dai ni anhte makam masham nga jang, anhte ramma ni hpe lagawn ai, dai nawku jawng man man sa na tsun re nga nga, dai hku hta chye na, Chyum laika na makam gaw nawku jawng man man sa dai hpe sha tsun ai, shani shagu na asak hkrung lam hte tsun nga re ai. Ga shadawn, Chyum laika lu ai sha gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shatan shangun la, nhtoi tai na, sak hkrung lam rai nga ai. Dai majaw, makam masham ngu gaw nawku jawng kata byin ai hta grau ai, nawku jawng a shinggan de lawm ai. Dai ni anhte a makam masham ngu gaw lu ai sha kaw na hkawt lawm ai. Praise and worship a ging chye hkawn dai sha n re, lata shawt na hallelujah marawt dai sha n re. Sape kaja dai asak hkrung lam. Dai majaw dai ni maigan du ai ni gaw ngang kang ai makam ningja shapraw ga. Dai Kachin ramma ni hpe hkum sa hkaw tam shanhte makam grai ngang ai majaw, nang hkaw tim lu na n re nga gaw, ningja shapraw da da dai hte n sa sai. Ya dai nye nta gaw Yehowa hpung e sa wa, i, sa wa na sha gaw, hpa gaw di na, grai sa lam tsun na, grai sa, grai hkrak sai. Dai gaw hkum sa tsun, hkum shan ni gaw sa tsun. Nang na jang ngai hpang tsun wa na, dan jaw wa nu. Dai shaloi hpang n sa sai. Ya anhte gaw makam ngang ai re chye jang, masha ni n sa hpun sai i. Ndai makam ngang ra ai, dai ni ramma ni ndai ahkyak. Kai lahkawng, mi na ni hpe yu na, a baw ta, magrau grang ai myu tsaw myit ningja shapraw ra ai. Dai ni myu tsaw ai ngu jang gaw, kadai mung a baw tsun a ta? Tinang amyu hpe n tsaw gaw kadai nga na law sara? Ngai mung tsaw re lu. Kai, n shayawng ai gaw sa jahta yu, myu n tsaw kadai ma n nga. Dai majaw ngai gaw ndai hku ging hka kau ai. Kaya na n gwi n gwi rai tsaw ai myu tsaw ni hte gwi gwi tsaw dai n hkawng nga shai. Kraw myit kaw gaw rawng ai le, ngai mung nye myu gaw she tsaw le, nga yawng kata gaw, Ahte ma pung ne de nga gaw, makoi taw nga amyu tsaw myit wa, ahkyak jang hte, ji, ji, kaya ai, kaga ten gaw kaya ai la. Anhte ndai hku dat si seng gaw, dat si sa bang ai, kaya n re. Ma ning ngai kalang mi, nawku jawng ngut ai hte, tsi rung kaw wa she sa wa, ndai wan hkum raw kau. Shani hkum ngai hpe na sa ni, yu she, yu, yu she, yu she. Dai ni chyawm ngai hpe, dai ni gaw attention kai lu nga, ngai gaw. Ya hte ngai ta sa shin na yu dat, n hkaw ai. Kalang lang gaw, tinang amyu hpe tsaw ai masha ni man gaw, amyu mi gaw san ai. Yan na, shi amyu hpe grai tsaw rai lu, shi amyu hpe grai tsaw rai lu, manam ni shatan na zawn gaw nga ai. Gwi gwi. Hpung hkying bu hpun palawng. Manau kaw hpun ai gaw, ahkyak na manau kaw ma yawng kam hpun law, kadai mung kam hpun ai. Timung, tinang a hpung hkying bu hpun palawng hpe n kaya ai hta, gwi hpun na ning tai she. Tinang a ga, masha ni hpe hkan shaga na matu, makawp maga, ndai gaw gwi gwi tsaw, tinang a laika gwi gwi sharin ai re ai. Dai majaw, dai ni magrau grang ai amyu tsaw myit ningja nanhte hta mu ra i? Masha ni sa yu dat yang, America na ramma ni hpe yu shaloi, ndai ni hpe yu na amyu n mat sai, ndai America hpa nga ramma ni hpe yu na amyu n mat sai gaw, dai comfort ai, dai myit mu ai lam, myit hkut ai lam lu ra. Ya ndai gaw, anhte buga na ni sa, kanu kawa ni gara hku hkam sha kun hte sa yu dat na, n mat sai nga, dai baw assurance lu ra hku rai nga i, ningja rawng hku. Ndai ni hpe yawng n krem, n krem hpe ya, masum lang na, ramma hpawng pya pya pya, mali lang na gaw pya pya pya, manga hku gaw byin na kun nga, n krem ai hku sa yu shapraw sai nga sai kaw na gaw, nau n hkra. Ningja hpe shapraw ra. Jahtum ai gaw, arang bang gwi ra, amyu tsaw mung n-gup hte hkrai tsaw taw na gaw hpa n mai, arang bang gwi ra. Arang mung gaw, nang kaw lu ai ahkying aten ja gumhpraw hpaji mahkra. Ya mi ngai tsun ai Daniela ni, ndai Mawshe ni mahkra gaw shanhte prat arang bang kau, amyu a. Esta nga yang mung, shi a prat hpe arang bang. Yawng arang bang hkrai, arang n bang ai gaw amyu hpe tsaw lu na gaw n loi. Jahtum ai, mung chying sha kaja, ningja dai. Good citizen. America kaw nga na, America kaw good citizen chye tai ra. Ya anhte kalang amyu tsaw ga nga jang gaw, Myen mung de pen nhtang wa ga, ngu zawn zawn hkrai nga, nanhte dai hku chye na la na mu sa. Tsun mayu gaw, ndai nanhte lu nga mungdan gaw, good citizen, mung chying sha ningja. American asuya gaw, ndai Kachin ni hpe law law ra ai, ndai ni hpe law law la ga nga gaw ningja shapraw ai, ndai ni hpe n byin ai, ndai ni law wa jang amu n byin ai nga gaw, ningja n mai shapraw. Dai majaw, ya, Chyum laika kaw yu shaloi gaw, maigan ga nga nna tinang amyu hpe lu pawn ba ai ramma ni a prat hpe yu shaloi gaw, shanhte dai mung hta myi man pa ni rai ma ai. Daniela hkawhkam wa man kaw myi man pa lu, Mawshe myi man pa lu, Esta hkawhkam wa man myi man pa, Nehemia myi man pa. Shanhte hkawhkam ni pyi grai tsaw ra ni she le, good citizen rai. Dai majaw ya, nanhte ramma ni, asak naw ram ai ni, hpaji shakut ai ni, aging shakut ga, gumhpraw tam ai ni, aging tam ga, n lagawn ai tam ga. Lang la anhte Wunpawng sha ni gaw hpa galaw timung, ndai nau mi n rawt ai. Gumhpraw tam ai ni lu na hkrit ai zawn di ta, hpaji tam ai ni mung nau chye wa na tsang ai zawn di ta. Dai hku rai jang gaw, n byi. Ahkang aya, America kaw Kachin Congressman, Congresswoman ni grai ra. Senator kaba. Dai amyu hpe tsaw mu gaw, ndai ahkang aya lu ai, ndai ma ra. Ngai gaw kaji yang hpa baw myit ta, ahkang aya ngu hpe, ana ngu hpe ngai grai n yu ai lam hpa majaw, anhte Myen mung kaw chye ana gaw masha dip sha ana ai rai. Dai majaw, ndai ahkang aya ngu hpe ngai n yu ai wa. Rim ya ngai atsawm atsawm myit yu wa shaloi, Chyum laika kaw yu shaloi, ahkang aya kaja lu jang, masha law law mai hpyi. n-gup kaw na ga hkaw langai gaw, ahkang aya lu ai ni na n-gup gaw, manu dawdan n lu. Ahkang aya n lu ni gade prawp timung, re yang. Dai majaw, dai ni nanhte ramma ni America kaw ahkang aya lu ai ramma ni law law nga. Dai shaloi anhte Wunpawng mungdan gaw gap na aloi sha rai na. Ya hte sha anhte chye sai i, anhte sara kaba KBC ningbaw wa, tamada wa hte jahkring sha, manit ni pyi n du sha wa shaga, anhte gade kabu i? Nai hkum hku she lu jahta yang gade kabu nan ni? Dai kaw na, mai byin ai law law i? Dai majaw anhte gaw dai ni hpe myit na shakut ra ai. Dai majaw America ga kaw myi man pa ai ramma ni dai hkra shakut ra ai. America ga kaw myi man kaji na, America ga kaw galoi mung, police mu jang, kajawng chyu kajawng ra gaw, ramma gaw n tai ga. Ningja, kaja gaw ningja law law, shapraw. Dai majaw gaw, anhte tsun na nga jang, ningja gaw hkrai law, rai timung, ngai ndai masum hpe sha, lata da ai i. Nampat langai, ngang kang ai makam ningja shapraw ga, lahkawng, magrau grang ai myu tsaw ningja shapraw, masum a hkawta, mung chying sha kaja ningja shapraw ga, ndai masum lu shapraw ga, anhte ramma, kaja wa, amyu a matu, mungdan a matu, nawku hpung a matu, myit mada sha kaba re ai. Nanhte nang kaw du ai majaw, buga na ni ta hkawk dum ai, buga na ni ya jau rai sai, ya jau jaw sai. Gaw, buga na ni, ma nang hte America n chye re nga, lawan bai wa rit, lawan bai wa rit, nang hkaw na wa du shau nga de gaw, n byin ai. Anhte gaw ningja wa, law law shapraw ra ai. Dai majaw, ga hpungdim kaw ai, ngai ndai hpe tsun yu ai. Dai ni maigan du ai ni, anhte ramma, tinang kadai re ngu ai hpe shamat kau na matu n rai. Tinang kadai re ngu hpe mungkan ting chye hkra shatan sharawng na matu she. Anhte a baw na ga ga re ta, America mi du sai gaw, America gaw America hku gaw ai. She jaw le, America gaw America. Rai timung, anhte buga gaw Kachin ngu ai Wunpawng sha ngu hpe anhte shadan shadawng lu, ndai America gaw grau nna shadan shadawng ai, ndai re ai, mat kau na matu, shayawm kau na matu, nang hpe Wunpawng sha re chye na la ai, n chye chyalu asuya ni ma, nang hpe la, chye chyalu la she, dan chyawm n hkrit ra ai, dai hpe nang tsawm hpawk maga ai. Dai majaw, Karai Kasang a lam hpe shadan shadawng na, tinang amyu hpe shadan shadawng na, ndai re i, dai ni anhte myit gaw, amyu hpe sha shadan shadawng ga ngu n rai, Karai Kasang a. Dai majaw, dai hpawt anhte yu la ai, Daniela, Mawshe, Nehemia, Esta ni hpe yu shaloi gaw, shanhte prat hpe maigan ga gaw she hkrung timung, nambat langai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shanhte grai lu shadan shadawng. Lahkawng gaw amyu a sari hpe shanhte grai lu shadan shadawng. Shanhte langai a majaw amyu dingrawt wa, shanhte langai a majaw amyu hpe hkye lu, shanhte ningja shapraw. Dai majaw dai ni anhte nang kaw na ndai ram mi jawm shakut jang, nanhte kaw na laklak lai lai re ningja shapraw ram ma ni pru wa jang, anhte myu sha ni lawt na re, Karai Kasang hpung shingkang shadan shadawng na re, dai majaw gaw, ningja rawng ai ram ma ni tai sa wa ga, Chyum laika gaw hti ga Israela, Daniela a lam sha n re, dai ni mi, Wunpawng Daniela, Wunpawng Mawshe, Wunpawng Nehemia, Wunpawng Esta ni a lam hpe hkai lu tsun lu ai nhtoi, myit mada ga, dai hpe ban dum da na anhte jawm shakut ga, dai majaw gaw, ningja rawng ai Wunpawng ram ma ni tai hkra jawm shakut sa wa ga, ngu na, lakjet hpe ndai lam hte hpungdim ai rai sai gaw, yawng hpe grai chyeju kaba sai.